Hop, hop. Mama, ținzeau-me toate programuri, pomați-mi, ridică-mi să-i pomoć, să-ți fac ceaciu. Tata! Uite, scoate, pripolac, prigască. Mama, eu ținzeau, de ce? Deci minun! O, Dumnezeu, pas, nu vă duc la smărti pe iain! Никак била смъртите влияе зеления. Ти не е нормален. И фризурата ти е къде альтернатива. Ой, чуйте бе, його гометно прикинчу, аз приполак. Трябва да се бия от истия. Мама, да се бе никъде обаче. Ай, бе, мене го пеметира, но къмах синзал. Мама, лец му молинка. Не теш ми роза образе. Не меч ми пръсте уста. Ти нямаше пойме кога я запробвам го яко кръст. Като ако изам приполочите приполак. Закидали да се чуеш. Още ти кажете ме, како будете се снимай исто. Мама! Доđi, pokaži mu svoje prstene i ogromne zubne. Jako su žuti i oštri. Makni mu tu bubu s glave. I bojet je. Mama, dođi mu opet pokaza brkove. Tak već jajvačke da rastem. I tebe su bacili u vodu, se smrdi po jajin. Nemoj se ljuti. Sve se odmah ljutiš. Nemoj grist. Hop! A stvarno smrdi u ovoj vodurani. I da se ne susretiš u jamu topli. Evo me, sad ste utopit u ovu vodu da smrdi po govnima. Ne tog malog nalađačnog tauka. Ružan mi je i ima crveni nos. Rekla sam da ga neću. Puno bi bolje bilo da ima crveni nos. Mama, ne želim maknuti ovog ružnog tauka odrešom u glavu.